Oke, Sister Lovers, ita husik tiha informasaun husi segmentu datoluk ninian. Ha'u lori fali ita-boot sira ba iha segmentu dahaat ka segmentu dala ikus ninian. Ha'u sei lori ita-boot sira ba hatene banda Lulik ba Dame. Ya, ba fans banda Lulik ba Dame sira, ita-boot sira hatene banda ida-ne'e formadu husi padre sira no leigu sira, ne'ebé maka durante ne'e anima ona ho sira-nia múzika. Múzika sira-ne'e halai liu ba iha múzika espirituál ninian, no mós múzika kona-ba dezenvolvimentu rai Timor Lorosa'e ninian. Ya, karik ita-boot sira hakarak atu hatene oinsá sira-nia prosesu ou sira-nia ezisténsia iha rai doben Timor-Leste, liuliu iha mundu múzika ninian, ha'u sei lori ita-boot sira ba asiste hamutuk prosesu ka ezisténsia husi banda Lulik ba Dame. Iha ne'e ha'u sei hanoin, iha ne'e ha'u sei harohan, domin inan ida-nian, kolen inan ida-nian, kousa domin hodi ha'u moris, tanis hamnasa tan ha'u moris. La iha murak mean ida, la iha. Sista, wainhira temi banda múzika ida-ne'e nia naran, automatikamente halo kuriozu ema hotu ho sira-nia prezensa. Tan múzika sira ne'ebé mak sira lori atrai no halo furak tebes ita-nia tilun. Hasai harohan ba inan lalehan. Inan Virgen Santa Maria. Iha banda Lulik ba Dame, ne'ebé sempre mai ho letra múzika ligadu ba espirituál, no mós progresu no dezenvolvimentu rai ida-ne'e nian. Ba domin sai buras iha família. Ba Sista, Lulik ba Dame fahe nia esperiénsia iha múzika. Promove dezenvolvimentu iha nasaun, tuir Konstituisaun. Povu sei la tanis no halerik, tan ha'u na'i-ulun, sei tuur fera ulun. Prontu, obrigadu ba pergunta. Ami atu dehan de'it. Durante ne'e, banda Lulik ba Dame, iha atividade hirak ne'ebé maka ami halo. Loos dehan hanesan regularmente, ami tenke hasoru malu beibeik, maibé mosu enkuantu ami iha tempu, ami halibur malu, depois halo ensaiu sira-ne'e, depois iha múzika balu maka ami iha nesesidade para atu halo gravasaun, ami hamutuk depois halo gravasaun. I depois iha hanesan eventu ruma ne'ebé maka ami hetan konvite husi grupu balu, husi parte balu maka husi ami-nia partisipasaun atu halo animasaun, ami hasoru malu, depois ami halo ensaiu, treinu, depois halo apresentasaun. Hanesan ohin amu dehan ne'e, ami tanba ami ida-idak iha nia servisu. Hanesan ami kompostu husi amu lulik, i depois no mós leigu sira. Agora husi ami amu lulik ne'e, ida-idak ho nia servisu. Ne'ebé hanesan tempu atu halibur hodi halo rotinidade ka atu treina beibeik ne'e, ne'e susar. Ne'ebé dala ruma hanesan iha eventu ruma, kuandu iha konvite balu, entaun ami responde, ami hodi bolu malu. Ami treina hamutuk loron ida rua, depende ba nesesidade múzika ne'ebé mak iha. Kuandu difisil, dala ruma han semana, ami treina hanesan ne'e. Ne'ebé hanesan mós leigu sira, ami tenke hanesan sira ne'ebé maka tama iha ami-nia parte, iha grupu ida LBD ne'e. Ne'e kuandu hanesan sira servisu hela, dala ruma ami halibur malu mak kalan ne'e. Ami bolu malu iha kalan ruma para hodi treina tanba ema ida-idak ho nia servisu ita labele. Ita labele hanesan obriga de'it atu tenke mai treina hanesan ne'e lae. Ne'ebé depende ba tempu de'it, ema ida-idak nian. Depois ami hili tempu sertu ne'ebé mak ami bele treina hamutuk. Di'ak, molok ha'u hatán pergunta ida-ne'e, ha'u atu dehan de'it. Lulik ba Dame kompostu husi na'i-lulik sira, leigu sira. La'ós na'i-lulik tomak. Tanba dala barak sira husu, "Lulik ba Dame na'i-lulik sira hotu, sira kan na'i-lulik hotu kan lae." Termasuk ha'u ida vokalis, segundu vokalis ne'e la'ós na'i-lulik. Maibé ex frater. Atividade Lulik ba Dame nian durante ne'e Se iha konsertu ruma organiza husi artista sira iha Dili laran ne'e, konvida Lulik ba Dame bá. Sempre partisipa iha konsertu sira. Depois, eventu ruma uma kreda ninian, sempre. Eventu uma kreda nian, Lulik ba Dame. Tama iha ne'ebá. Lulik ba Dame. Ema balu husu dehan sá, dame ne'e lulik ka, lulik ne'e dame la'ós. Lulik ba Dame ne'e tanba ami lulik sira mak harii ba pás, hahú ho konsertu da pás. Entaun, temi naran derrepente de'it maun Nelson Zé Turkel dehan, loos ona, amu sira la tau amu sira-nia banda nia naran, entaun ha'u fó Lulik ba Dame, lulik ne'e husi ami lulik sira, dame ne'e dehan ami lulik sira ne'ebé hananu ba dame. Basista Lulik ba Dame fahe sira-nia esperiénsia iha múzika. Ha'u-nia nasionalidade timorense, tan ha'u-nia rai hetan ona liberdade. Harii nasaun foun ida, sosiedade foun ida ba prosperidade povu nian. Mehi barak sei hala'o iha ha'u-nia rai, tan realidade ha'u-nia rai ne'e sei kiak. Prontu, ami-nia múzika ida-ne'e, pergunta derrepente mai, ami prepara múzika kleur loos tiha. Enkuantu sei iha semináriu hela. Ne'ebé mais ou menus, kompozitór la'ós na'in ida de'it, na'in rua, na'in tolu hanesan ne'e, entaun hotu tan. Bele dehan hanesan ne'e estimasaun jerál ida por volta de 70 tal hanesan ne'e. Lubuk ida ona. Balu ami kanta sai ona, halo gravasaun, balu ami sei rai hela. Konforme situasaun ne'ebé mak permite para atu bele kanta sai, tema ne'ebé maka ema ezije, ami bele fó sai múzika. Kata, jadi ami sei guarda hela. Balu ami hakerek tinan 15 anos ba kotuk nian, ka 10 anos ba kotuk nian, ami sei guarda to'o agora. Liberdade ne'e. Lulik ba Dame esplika liután kona-ba sira-nia preparasaun wainhira hasoru eventu nasionál sira. Wainhira envolve Lulik ba Dame iha eventu nasionál sira, hanesan povu no nai-lulik sira fó esperansa ba kandidatu sira. Husi fatin ba fatin buka servisu la hetan fatin, ezije loke tan kampu de traballu. Maibé koitadu ba. Prontu, mai ha'u, partikularmente, hamutuk ho kolega sira, ami sente orgullu iha momentu ida-ne'e tanba pela primeira vez, ami hananu iha eventu ida maka ba iha kandidatu prezidente sira ida maka halo sira-nia debate, ami seidauk hatene imajina oinsá situasaun ida-ne'e, enkuantu ami hananu iha ne'ebá. Be ami haksolok, ami simu, liuliu konfiansa ne'ebé maka husi ekipa, iha parte GMN nian hamutuk mós ho CNE, ne'ebé maka husu para atu Lulik ba Dame hananu iha eventu ida ne'ebá. Em princípio, ita orgullu, no? Ita orgullu tanba se ita hetan konvite tanba ema konfia. Ne'e mak orgullu ne'ebé ita-nia fuan. Ne'e katak ema presiza mensajen ka advokasia ruma ne'ebé mak ita hato'o liuhusi múzika. Ne'ebé, pesoalmente, ha'u orgullu. Ha'u hanoin katak husi grupu LBD mós orgullu hotu. Ami sente haksolok tanba ema grupu banda barak, ami barak, maibé oportunidade sira hanesan ne'e monu ba grupu sira ne'ebé maka ema hakarak dehan, oh, bele hato'o mensajen ruma iha eventu ida hanesan ne'e. Ne'ebé partikularmente ami haksolok, ami orgullu, i ami mós hakarak kontribui mensajen ruma ka ne'e ba futuru oinsá maka lideransa ita-nia nasaun ne'e bele lori nasaun ne'e ho di'ak. Liberdade ne'e. Mensajen ha'u hanesan ne'e. Ita durante kampaña nia laran ne'e, iha promesa lubuk ida ne'ebé mak ita halo ba povu sira. Ita promete ba povu sira katak ha'u sei halo ida-ne'ebá, ha'u sei halo ida-ne'e enkuantu eleitu. Ne'ebé povu hotu-hotu basa liman, haksolok, hananu, tebe dahur, i hakarak hili ita-nia prezidente ida, kandidatu ida. Ne'ebé ne'e katak ema hotu-hotu, simpatizante hotu-hotu ba kandidatu ida sempre esperansa katak lideransa nasaun ida nian, nia tenke lori povu ne'e di'ak. Ne'ebé esperansa boot ne'ebé maka husi ami-nia fuan maka liuliu pesoalmente ha'u-nian katak prezidente ida tenke hadomi. Tanba ema bolu dehan ne'e prezidente ne'e aman nasaun. Se ha'u sai aman nasaun nian, berarti ha'u-nia atitude kebapaan ba povu ne'e tenke forte. Tenke hakuak ema, tenke estima nia povu. Ou hakiak kondisaun ida iha nasaun nia laran ida dame. Atu nune'e dezenvolvimentu ne'e bele la'o. Ne'ebé husi parte ne'e, haree ba parte justisa nian, haree ba parte dame nian. Hanesan aman nia tenke atensaun ba buat sira hanesan ne'e. Ne'ebé ami esperansa katak sé de'it maka eleitu ba prezidente iha períodu ida-ne'e, ami fiar katak nia bele lori nasaun ho di'ak, nia bele lori nasaun ba prósperu. Ne'ebé esperansa ne'ebé maka husi ha'u mak ne'e. Ha'u partikularmente, ita sei hein hela prezidente ne'ebé maka primeiru iha fuan ba povu. Hanesan dehan tiha ona. Segundu, prezidente ne'ebé maka nia fuan hirak ne'ebé durante nia ko'alia, iha kampaña. Programa saida mak nia ko'alia. Projetu saida mak nia mehi ba futuru, ba durante nia períodu ukun nu'udar aman nasaun. Iha períodu tinan 5 laran ne'e, nia fuan maka iha ne'e tenke transmite iha hahalok. Nia fuan hahalok tenke hapara. Se nia fuan de'it, hahalok la iha, entaun la iha progresu, la iha mudansa, la iha dezenvolvimentu iha país ida-ne'e. Di'ak, ha'u lalika repete buat ne'ebé kolega na'in-rua dehan tiha ona. Ha'u atu dehan ba ha'u-nia esperansa ba prezidente. Nia sai prezidente tanba povu barak fó votus ba nia. Automatikamente povu lubuk ida mós la fó ida. Maibé, wainhira nia sai prezidente ne'e, ba povu, la ba balu de'it. Sai prezidente, prezidente ba nasaun, la'ós prezidente ba grupu ki'ik ida, ba fali partidu ida. Hein katak lulik ba dame ho nia múzika dame sira-ne'e, ita-nia kandidatu prezidente sira-ne'e rona, i se ida povu hili duni nia, hatene, hadomi nia povu. Ne'e. Mensajen prinsipál husi múzika hirak ne'e maka ita fó importánsia nafatin ba povu nia moris. Ker sai boot ida atu prezidente, atu sé de'it, hotu-hotu iha knaar ida atu serví ba povu. Ita sai atan ba povu. Ho ita-nia servisu sira, ho ita-nia esforsu sira, ita-nia haka'as an sira, atu ba povu nia di'ak. Múzika tolu ne'e, ami-nia mensajen prinsipál mak ne'e. Múzika sira ko'alia ba ne'e. Pás, justisa, estabilidade. Estabilidade ekonomia, lalais. Povu barak servisu la iha. Kria servisu oinsá ba povu sira. Ha'u timoroan, Maromak oan, terus no susar, ha'u klamar tanis, buka. Ita tempu Kuarezma ne'e, ita sarani sira, ita hatene ita-nia knaar, ita-nia saida mak ita halo tempu Kuarezma ne'e, ita hotu-hotu hatene. Evanjellu sira mós ko'alia hela pontu tolu importante ne'ebé maka ita sempre hanoin iha tempu Kuarezma ne'e. Jejún, orasaun, ka jejún, abstinénsia, orasaun, no mós halo karidade ka ita fó buat ne'ebé di'ak ba ema. Ida-ne'e maka hanesan pontu prinsipál sira ne'ebé maka hanesan sarani ida, wainhira tama iha Kuarezma nia laran ita tenke halo. Ho tan atividade sira seluk ne'ebé maka fomenta ka fó han ita-nia vida espirituál. Tanba durante ne'e ita la hatene katak ha'u halo sala mak ne'e ka, la sala mak ne'e ka. Ita sente buat hotu di'ak hela. Maibé tempu Kuarezma ita fila fali ba ita-nia laran. Fila fali ba ita-nia laran haree katak ha'u tenke halo buat ruma ba ha'u-nia klamar. Tanba ha'u la moris de'it ho isin. Ha'u hanoin ida-ne'e. Husi ha'u-nia parte, tempu Kuarezma ba sarani ida, para atu halo rekonsiliasaun ho Maromak. Fila laran ba Maromak, buka dalan oinsá mak atu hakbesik fali ba Maromak, liuhusi ita-nia prátika sira ne'ebé maka nu'udar sarani ita atu halo. Depois mós hanesan prinsípiu sira ne'ebé maka ita atu halo durante tempu Kuarezma ida-ne'e. Ita-nia karidade ka ita-nia abstinénsia, ita-nia jejún buat hirak ne'e ajuda ita para Oinsá maka ita hakaas an nafatin katak iha balansu ida entre vida espirituál ho ita-nia knaar loroloron ne'e importante tebes. Se sein espirituál, ita sente la, moris ne'e sei refik maran ida. Ita belun, ita sei la'o hamutuk nian. So, Sista Lovers, obrigada wa'in bele akompaña ona programa Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Iha domingu tuku 8 kalan, iha de'it GMN. Na'i Jesus, só ita belun, ita sei la'o hamutuk nian, sei funu hasoru buat aat no salan, sei tetu di'ak Maromak nian. Di'ak Sista Lovers, ida-ne'e mak informasaun kona-ba banda Lulik ba Dame. Ita la sente ita-nia oras maka to'o de'it iha ne'e, ha'u hamaluk ona ita-boot sira iha minutu balun nia laran, hanesan ita ohin akompaña hamutuk ona iha segmentu dahuluk, ita iha informasaun triste ida ne'ebé maka ita-nia designer famozu Rui Carvalho husik ona ita iha mundu ida-ne'e. Nune'e mós iha segmentu daruak kona-ba artista foin-sa'e Feby ho Chris. Iha segmentu datoluk nian ita asiste hamutuk ona artista joven na'in-rua ho naran Ivan ho Jojo. No segmentu ikus ita asiste hamutuk ona banda Lulik ba Dame. No ha'u espera katak informasaun hirak ne'e bele anima ona, bele lori ona informasaun, ita-boot sira bele atualiza informasaun entertain iha Timor-Leste. No ikus liu, antes ha'u atu hasees an husi ita-boot sira-nia kanál televizaun oin, ha'u hakarak nafatin fó-hatene ba ita-boot sira, keta haluha fase liman beibeik, mantein distánsia sosiál. Maibé ba LDR sira, sira toman ona, tanba sira sempre hadook ho sira-nia doben. Ya, for fun de'it, guys. No ikus liu, ha'u Joel Mafo, hamutuk ho ekipa tomak, hakarak hato'o obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun. No adeus.